Hello. Idisi ka, ti umutang, nagamutaro-pa. Tapuses mo, ket kalmado, ay naglambing man. Ngem apay tai, di masingirkan, sungbat mo ay naggubsang. Awan ti reply mo, iti message ko, cannot be reached kan, agbayad ka iti utang mo. O gayem ko, no di mo kayat, adumanon ken tulfo, kwarta nagbanlugak, nga impabulot ko, gaput asik ken ka, tagunam masapul mo. Ngem itantam masingir ka, langamon tay kasla simangyo. Ti umutang, iti padang at taong, saan laeng a kwarta ti binulod mo. No di ket di pati iti panagtalek, ken ka iti tao. Tandaanan yo, no adda may sa asauyo, dayta tiro payo, agbayad ka iti utang mo. O gayem ko, no di mo kayat, adumanon ken tulfo, kwarta nagbanlugak, nga impabulot ko, gaput asik ken ka, tagunam masapul mo. Ngem itanta masingir ka, langamon tay kasla simangyo. Agbayad ka iti utang mo. O gayem ko, do di mo kayat, adumanon ken tulfo, kwarta nagbanlugak, nga impabulot ko, gaput asik ken ka, takunam masapul mo. Ngem itantam masingir ka, langamon tay kasla simangyo. Thank you.